digemer mat balangonet e gwell brodel ar brezhoneg. Penaos ma kont hiwandeg an yezon bro, peler om digweid a fet mediaioù, a fet deskadurez, a fet ekonomiez, a penaos mont warok en amzer de zon, sed amañ pez vo gwelet e 30 minut in Breizh. Pelec'h om digouet bezo deus ar brezhoneg ato e daou Vilnantek. A pez ne ket fall dija. Peger pempla da ugenzo, lakom, ne oa ket ken an atse e talfe ar brezhoneg gant ar rumadou yaouank. Ben ar fin nebeutta a dud a zo o komz hag sez o chalus a walar. A pez a zo mad, on oa laket o stioù evit mant varok. Ne ket poussu bremañ evit unan bennak da lar ne rant ket fout gant ar brezhoneg. Met padal ez eomp goustat dikor evit ma viche efedus avat. Traoù pozitivel zo ive, muioc'h-mui a dud yaouank a zo teski brezhoneg. Don ara bremañ tud stumet mat war machat ar brezhoneg hag a reze a vo techet da implijout ar brezhoneg en o bu e Micherel se dam zonj a zo ar chinchamant a bouez. Pleromp dur mare, setu hag a chom e tre da larede traoz o bet gounet, met trao ar relbout kolet, peogwir per an eus gounet, evit poen neche trawar, evit sabilat an trao. Setu a ze e maom e ruet de ben ar fin d'ur groazint, hag e red o deomp dibab an en mat. Nous on ket penaos c'hoaz kizidekat ar muiañ posub ar eliaouan, peogwir techedin bremañ hag se hag avon chalus a war, mont varzu an tu eiz da la rede studia e brezhoneg, ober o studiou brezhoneg zo ken, hag mont e trezo peurliesañ e galek. Peogwir, ar c'hiz eo marteze, nous on ket a redo dezo kompren a bezañ skiantek, marteze in kelenet e brezhoneg, marteze e komzon brezhoneg ouz ar c'helenner, me redo deo ive, ober gant ar brezhoneg e trezo. Pa welan Kembre e var eun vel a red penaos choumai, pe boreda, pe trao gerioù pemdezek ve la red e Kembreg du stu, hag en oez mañ gant ar yez, pa vel tud pemzegla, Robert ar gwell, riboul e ker, mañ e Kembreg epken o uchal kreiz ar bourg e Kembreg. Se da ganverian gant Breizh ave chou ve fen plijet chilaou a klevout mur a brezhoneg tro din. Disavel an traoù izio, a disavel an dud. An dud yaouank zo disavel. An ideologozioù, an ideologezioù bras. Neus ket mu aneo ben a fin. Disavel an traoù, an dud hizio a re yaouank a vo tostor ouz an natur da skwer. Nes tourmont ket memes mod, ne blij ket eo an aozadurioù bras, a tro egise. Neus e neller ket kenveria. Daoust hag e talvez ne riant netra, ne gav ket din. Kejet meus gant tud yaouank hag a oa leun a startijen hag o doa c'hoant chinch an traoù. Redio kaout fizians meus ra e re yaouank. A re ar skwer vat, pa vesti. E kenver an ekonomiez eo diez an traoù c'hoaz, an embregerezioù a zo prest d'ober un dra bennak, met ne ouzon ket penaos ober, piou a raio war dro, a neus e vefe ezomp zo deus un elfennik un dra bennak evit bunta an tan da vat. Da zont ar brezhoneg a dremen dre ar benvio neverel, peogwir non chen ivirus, ben ar fin, tolpan er gemunuez ma neus chetu da kaout ur mar a lar, izio, an de ma eus tu da kaout un ti evit ar brezhoneg, an ti evit brezhoneg dre an niverel. Eus tal pik bezedach, a zo o benveg, justement, evit monet, liama en ekonomiez, an draze zo a bouez iwe. Ne gomz fen ket me deus breizhos met kentor marteze deus
implij ar brezhoneg giz un dra ar ouezel nemet ken. Neuze pa vez laket diouiez war panelou da skwer, l'od tud a war ez eus un eiliez men ne lennon ket. Pa vez laket annoioù brezhoneg gant embregerioù zo war pakadurioù zo, se zo ar ouezel kentor evit lavaret int eus breiz, met ne ya ket kalz pellor gwireo an draze. Met ma deo meus tra, diskouez e c'hell beza talvoudus ar brezhoneg force penaos. Force penaos eve fe implijet. Neuze damzonj zoken mar deo implijet un tammik egel vel un arouez, zoken mar deo implijet vel un arouez ne kefal. Ne kefal ur bazen eo, ne ket a walc'h evel just. Met dre an aroueze marteze e c'hanno traoual, traoudonoc'h evel just. A tud a gavo nerz en draze evit mont pelloc'h, evit beza curius, evit studia, evit deskiariez, evit kaout c'hoant. Arabat eo kavout abeg en intrudu. Ar brezhoneg a rank evel just kaout ur statut. Pek dir pa vo ur statut gwirion e relim dioren kalz a draou. Neuze e rankom goulenn. Me un vre a la rand kaout ur manifestadeg gant miliadou a dud o lavrout trawar. Met roit ur statut don miez, petra a volet met kuit digant eor, ma ve roet ur statut d'ur yez. Ur statut goulenn get piou. Get ar stat? Jamais ne vo ur statut get ar yez. A eus tud ober kalzik a trao, get ar stroledou lerel, get kevredig joujou, get an ambrejou, get bet an ekonomier, evit kas an trao a rok. Per a gont e gober an trao. Ben ar fin, eus kalz a trao eus tud ober, eb gortoz ni tra diwar ar stad. De toute façon, jamais ne vo gret un dra bennak get diwar stad, mais moen zo get an dinidi, get ur ambrejou, get an unan, ni an unan, kroa un trao, ar el gober, eb gortoz ni tra, eb goulenn. Rede achuañ goulenn, rede gober. Ya, ur statut, ur statut avant sur a war. Mais vid ar poent neus ket trawar a du troaz o stourm hag o c'hober gant ar brezhoneg da menodin. A ma zeus da ziba betre lakad mur a dud da gomz a da veza assemblez evit stourm hag kolnerz evit kaout ur statut et tiba fen an en kenta. Izionde, neus aberz an dinedi, naioul, nastrakiegez. Gwireo, keit a man evo ket kendrec'het ur prezidant pe ur prezidantez randvro breiz e o ret ledana tachen ar yez war pep dego ez ave e vo start kenan. Met evit ar pez a zel ar politikerez, se zo hervez youl an dut. Ma vez diskozet youl gant an dut. Evo ar politikourien a du gant ar brezhoneg peogwir deus ezan eus moezioù an dut. Neuze ni zo penaos atebek eus ar pez ar c'hoarvez ganeomp. Neuze marfel deomp eve fe a du ar politikerien ganeomp e o red voti evit ar politikerien a ziskouez int a du gant ar brezhoneg. A ziskouez int a du en ur mod kreñv, youlek. Me zonj bremañ gant ar bet politikel a zo, gant tout ar charchamant-sou a zo begrit, ez eus ur plas evit ur strolat renvoelour hag a zo braz a poezus e breiz. Red un emgleo gant an dud, un en politikel, hag ie evel just stourm e nep ar stad hal na deus ket komprenet c'hoaz. Penaos ez a an traoù. Sais-tu, lakad an dud assemblez. A gazon tamm speret gwell bradol ar brezhoneg. Dizem glevioù c'heller kaout e breiz a vechou. Ur bern kevredigezhioù a ra gant ar brezhoneg, hag a labour evit ar brezhoneg. Met nenem an avezont ket a war, hag marteze ne gen labouron ket a war.
Pepini a zo un tamm beuzet barze labour hag ben ar fin e kejer gant an dud, me buan a gise neus ket a breder olek hag ave kaset varok assemblez. Pez a zo eve aliez goulennet digant ar memezre samma peptra. Ouin mont kalspeller vid an raze oret desachat tut da genta. E pandut ne rer nitran. Marteze kaout e pep embregerez un den dave hag ave fe kargoz ar brezonek, mod pe vot. Neuze an denze ar c'hellfe kaout e karg strategiez an embregerez e kenver ar brezonek. A kentatra ave fe redober eo enskriva ar brezonek e raktrez RSE atebegez, kevridigezel an embregerez da genta tout. Hag oudeze kaout un den dave evit ober war dro. Dispakant met nojous clair a frez hag chom eb kaout aon. Noj a rabat kaout aon eus penaos e tioro a riez, de hor ganti hag roui a mont-varok. A kredi ober gant a yez. Na c'hortezon ket vefe gret evidon. Pogir ne vo ket grit, force penaos. Nemet ma vefem evel e brogembre gant ur gwarnamant emren. Evit ar poent nom ket, neuze evit derhel beo ar yez e rankom kaout intruduioù. Ar brezonek a zo yez an dazont, tu yez i vien dazont, pegor dre ar brezonek e justu da krou intrao, a ren un dalvoug edegez pen dalvoug sevenadurel, pen dalvoug ekonomikel. Evidon me ar bazen kenta hag a zo d'ober diouztu, e o kinnig d'an nol a zo ebreiz de vont d'ar zon enten diouiechek. Ne vo un dazont d'ar brezonek, nemet mara pepini e lod e brezonek. L'ar fenket evit ar brezonek, me mara pepini e lod e brezonek e yelo varok. Hir e vo an ent. Ni a zo epen an traoù, ni an dud dre vras. Hag ar vretonet a zo martezen tamm lent e kenver ar brezonek. Sevel a reon a du gant ar brezonek, ya, gant komzou, met piou a zesk brezonek. A piou a vir ouz an dud da zeski brezonek. Den ebet, posibl eo izio an deiz deski brezonek. Neuze an diou er bras ez zo er youl. War ar youl eo red labourat.